Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 16 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Ozordi, i fer egzakteman en an depi ki Sef Egzekitif Komisyon Antikoripsyon in pran sa pos. Minis Touris in dir ki sa landing fee lo Praslin ek La Digue pa en taks, me sa larzan pou plito servi pour finans aktivite tourizm ki soutenab. Komisyon Antikoripsyon i dir zot pa devwal zot bann ka ki zot pe travay lo la, en an zour depi ki Sef Egzekitif sa komisyon ti ganny apwente, in anrezistre 92 ka ziska prezan. Ti le 16 Mars lannen pase ki Me De Silva ti ganny apwente Sef Egzekitif Komisyon Antikoripsyon. Anba son direksyon, sa komisyon ziska prezan in anrezistre 92 ka. Sa i enkli en ka ki Manm Lasanble Nasyonal, Flory Larue, in dir dan Lasanble e dan medya ki in anmennen kont parti ki o pouvwar, Parti Lepep. Manmzel De Silva i dir ki komisyon pa diskit e devwal bann detay bann ka, me in konfirmen ki komisyon in anrezistre sa ka anmennen par Madanm Larue e son ka i a pas atraver menm prosedir parey tou lezot ka. La nou pou anmas tou sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen e i pas dan menm sistenm e nou anmas tou levidans e i al kot, in antre dan complaints unit. Apre, ler zot in fer tou bann assessment, anmas tou bann papye, tou bann files, si annan bann lezot lenformasyon pour nou request ek bann lazans, nou fer li. Apre, la sa file i al kot envestigasyon. Prezan zot fer zot bann envestigasyon formel, i pas through sa proses parey tou lezot file ki vin kot nou. Manmzel De Silva in osi klarifye ki sa trwa ka ki'n konplete, ki enkli de kont de ansyen minis e ki ti pe al dan biro Attorney Zeneral, in retourn dan zot lanmen akoz Attorney Zeneral in demann zot pour prezant li dan preski menm fason ki lapolis i prezant ka ankour. Komisyon i ekspekte met sa bann ka formelman dan lanmen Attorney Zeneral dan ankor en dizenn zour. Konman en enforcement agency, parey lapolis, zot met zot bann files dan en format ki apel en docket format. Mon'n retourn isi, nou'n regarde ki sa format ki zot bezwen e nou'n bezwen redesign sa format. E la bann staff pe tri li dan sa fason ki pour fer li dan sa docket format, akoz nou bezwen anmennen pour nou print, ou design apre ou print, akoz sa i pour ACCS, i pa pour lapolis. E la nou ava hand over formelman dan sa format ki AG in demann nou. Nou a rapel ki i annan en travayer sa komisyon ki an detansyon lapolis, swivan alegasyon koripsyon kont li. Manmzel De Silva i aksepte ki sa in retard en pe zot travay. Be ler enn i an rimann, wi, savedir nou annan en travayer down. Be selman in slow down en pe nou proses, be selman nou, nou pe zis travay avek lapolis, nou pe asiste lapolis dan sa ka, e nou pe les zot fer zot travay. Nou, nou pa pe enterfer dan travay lapolis lo sa case. Touzour konsernan sa komisyon, Prezidan Danny Faure ti anonse dan son diskour lo Leta Lanasyon ki pou revwar lalwa sa komisyon pour donn li en pe plis lafors. Plizyer lezot manm Lasanble osi in koz dan sa direksyon, komisyon in byen akeyir sa lanons. Mwan, mon krwar pour dir nou lalwa toultan ti annan de trwa morso ki zot ti le fer en revi lo la. E pour donn en pe plis laganm, parey zot dir. So pour nou, nou welcome sa. Nou fotespere pour dir by Septanm ki Prezidan in dir ki pou annan en review e ki lalwa i ava ganny ranforsi par Septanm. Sa komisyon i annan 12 travayer, de nouvo fek zwenn le 1er sa mwan, i fer alor aprezan i annan kat dimoun dan lekip ki fer lanket. Minis pour Tourizm in dir ki zot pou zwenn zabitan Praslin ek La Digue pour diskit sa landing fee ki Prezidan Danny Faure ti anonse resaman dan son ladres Leta Lanasyon. Minis Maurice Loustau-Lalanne in dir ki sa landing fee pa en taks. In dir ki sa larzan pou servi pour finans aktivite tourizm ki soutenab. Praslin ek La Digue i de zil ki bokou touris i vizite e menm reste en pe letan. Depi Zanvye ziska Desanm 2017, in annan zis par lao 66 000 touris ki'n pas en pe letan lo Praslin. Lo La Digue in annan pre 17 000 ki'n reste lo sa zil. Minis responsab pour tourizm i dir ki zot in deza konmans serten diskisyon avek bann zabitan La Digue pour fer zot konn sa nouvo vizyon pour La Digue pour ki i vin en zil ekotourizm. Dapre Minis Loustau-Lalanne, sa vizyon i pour sa prosen 30 an e i enkli sa landing fee. I dir ki pour le moman, napa okenn landing fee lo Praslin. An Desanm 2012, ki lazans ki lit kont drog sa letan, NDEA, ti aret bato Charita ek son set manm lekipaz. Abor, ti annan plis ki 80 kilo kanabis, en AK-47, 4 kilo kanabis rezin, plis ki 150 kilo lavyann torti e osi banbara. Dan sa ka, de akize, an kontan kaptenn, ti vin temwen Leta apre ki sarz kont zot ti ganny tire. Propriyeter Charita ki pa ti abor ti osi pli tar ganny arete e i osi form parti bann akize. Minis pour Zafer Lafanmir pe diriz en delegasyon sorti Sesel kot 62yenm sesyon Komisyon lo Stati Bann Madanm. Tenm sa sesyon i bann defi e loportinite pour annan egalite ant madanm e zonm. Pandan en prezantasyon ki ti fer kot Nasyon Ini, Madanm Jeanne Siméon ti fer sorti ki Sesel, konman enn bann pti leta zil ki pe devlope, pa ganny eparnye par bann sitiasyon ki pe afekte lezot pei dan lemonn. In koz lo bann diferan linisyativ ki Sesel pe met an plas pour reisi fer bann madanm ganny menm loportinite ki bann msye. Demen, le 17 Mars, i Lazournen Mondyal bann Zenn Advantis e i pe ganny selebre anba tenm Food and Water Drive. Dan en seremoni kot Orion Mall, sa lazournen ti ganny ofisyelman lanse par Sekreter Prensipal pour Lazenes. Lazournen Mondyal bann Zenn Advantis i en linisyativ Departman Lazenes Mondyal Advantis ki ti konmanse an 2013. Normalman, en zour dan mwan Mars i ganny swazir kot bann zenn i anim servis dan legliz e zot osi al ver lakominote pour donn zot led dan plizyer fason. Pour sa lannen, Sanmdi le 17 Mars in ganny swazir e tenm i Food and Water Drive. Ki viz pour anmenn sipor opre nou bann kominote, bann dimoun ki less fortunate, homeless, drug addict, bann dimoun ki lopital. E osi nou fer sir ki kot nou kominote, nou kapab al ver zot e anmenn sa sipor, nou anmenn delo ek manze. Pour ofisyelman lans sa lazournen, ti annan en seremoni ki ti fer kot Orion Mall. Pour konmanse, ti annan en lapriyer fer par Paster Nelson Joubert. Fer nou rapel Zezi Kris konman delo lavi, sa delo ki donn lavi, e sa dipen ki sorti dan lesyel. Ki par la otour nou vin parey nou Senyer Sover Zezi Kris. Beni sa moman, dan non Zezi mon priy ou. Amen. I annan plizyer partener ki pe ed Legliz Advantis pour organiz sa lazournen, e enn parmi Konsey Nasyonal Lazenes, e zisteman se Sekreter Prensipal pour Lazenes, Msye Fabian Palmy, ki ti ofisyelman lans sa lazournen. What I really love about this Global Youth Day, I've been involved since last year. It's there. It says, "Be the sermon." In other words, practice what you preach or walk the talk. And even more important, it's about teaching the young people, our young people, do what I do, not do what I say. What is important is that we teach our young the values such as compassion, such as sharing. And this is what is going to happen tomorrow afternoon. Bann zenn Advantis atraver pei pou zwenn demen apremidi dan plizyer distrik pour al donn delo ek bann diferan manze bann dimoun ki mwen fortinen ouswa bann ki reste lo semen, parmi lezot. Pandan son diskour, Prezidan Misyon Advantis Sesel, Paster Ellsworth Baxon, i dir ki sa Lazournen Mondyal bann Zenn Advantis i enn ki demontre aksyon ki Bondye in demande pour fer dan Labib, e sa i pou ed lezot e osi partaz parol Bondye. Food and water represent two of the most basic human needs. Without it, we cannot survive for a very long time. You see, we live in a world today where people worry about the stock market going up and down. They worry about their bottom line in terms of the amount of money they have, the millions they have. When there are millions of people in the world today that are malnourished and undernourished and are dying, in fact, from hunger and from thirst as well. We believe that religious faith is more than just words, it's more than just theory. That is why you see the sign says, "Be the sermon." Don't just preach the sermon, be the sermon, live the sermon, go and make a difference in the lives of people. Konman enn bann aktivite lansman sa lazournen, ti annan plizyer latab ki ti'n ganny mete, kot ti annan legzanp bann diferan kalite manze ki ou kapab aste, ki pli an bonn sante, e osi delo gratwit pour okenn dimoun ki ti anvi. Sesel mon pei beni i tenm nasyonal pour sa lannen. Sa tenm in ofisyelman lanse ler swar e sa ti dan prezans Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, bann o zofisye dan gouvernman, minis, manm Lasanble Nasyonal, lezot envite e manm piblik. Sesel, mon perl sakre. Sesel, mon perl sakre. Sesel, mon zil beni. Sesel, mon zil beni. En moman refleksyon par reprezantan SIFCO, Per David Alcindor, ki'n met lanfaz lo lapresyasyon pour lanvironnman e kiltir Seselwa. Mon bann frer ek ser, ser konpatriyot, nou bezwen reaprann regarde, reaprann gete. Nou bezwen reaprann regard otour nou ek en nouvo lizye e apresye sa lanatir zenere ki fer parti nou lanvironnman lo later, konman osi dan nou lanmer. Nou osi bezwen konn apresye nou zistwar ek nou leritaz kiltirel e spirityel. Sesel, mon anvi vwar ou, kot mon ete mon mazin ou. Sesel, Sesel, toulezour mon mazin ou, mon mazin ou lasaler soley. Pandan son ladres, Tyermenn Komite Tenm Nasyonal, Jude Fred, in met lanfaz lo diferan size ki sa tenm i adrese. Nou annan en tenm nasyonal tou le lannen akoz i enportan pour tou nou bann rezon kolektiv. I enportan, ser, frer, ki nou annan en vizyon, i enportan ki nou annan en bi, e i enportan ki i adres sitiasyon aktyel nou pei. Sete Madanm Nancy Marie, dimoun pli vye dan pei, aze 109 an, ansanm avek Manmzel Aurea Barbe, en zenn fiy aveg, ki'n lans tenm nasyonal pour sa lannen. Vwala, sa ti nou bilten. Mersi pour swiv. Pas en bon wikenn.